Suhudoo ŋɔ dini n-kuli yɛ piligu. Di zuɣu n Duuma Naawuni, Naawuni tim ti suhudoo. Ti ŋmani ŋɔ ni, Naawuni tim ti suhudoo. Ghana zaasa nangban yini, Naawuni tim ti suhudoo. Northern Region, Naawuni tim ti suhudoo. Tamale, Naawuni tim ti suhudoo. Ti fondi ni, Naawuni tim ti suhudoo. Ti yinsi puuni, Naawuni tim ti suhudoo. Ti mini ti paɣaba ni ti bihi sunsuuni, Naawuni tim ti suhudoo. Naawuni tim ti suhudoo luɣili kam zaasa. Ti tiŋgbani ŋɔ yaɣili kam zaasa, n Duuma Naawuni, o tim ti suhudoo. Dagbaŋ, zomiya Naawuni, afanima, zoon ya adua Dagbaŋ, ka n Duuma Naawuni mali Dagbaŋ. Domin Dagbaŋ dini n-nyɛ Northern Region maa doo. Wallahi Dagbaŋ dini n-nyɛ Northern Region maa. Suhudoo yi kana Dagbaŋ, Naawuni zuɣu binshɛɣu kam ni kana Dagbaŋ. Suhudoo yi kana Dagbaŋ, wallahi binshɛɣu kam ni kana Dagbaŋ. Di zuɣu n yɛri m mabihi Musulinima, ti di tam lala addu'a ŋɔ ka Naawuni mali ti tiŋgbani maa chichi. Naawuni malimi Dagbaŋ chichi. Naawuni zaŋ li zaŋ zali di kalinli zuɣu. Naawuni di chɛ ka so ŋme namgbankpeeni di yɛ zani di kalinli maa zuɣu. Duma Naawuni, o zom ti nambɔɣu, ti kpɛm maa mi. Dama Naawuni, Naawuni mi o yɛla n-gari ti mi o yɛla shɛm. Iin, Naawuni mi o yɛla n-gari ti mi o yɛla shɛm. Naawuni pahimi o zuɣu suŋ. Domin Ghana region kam zaasa sokam zaa zɔrila Northern region. Din ŋɔ lala n-nyɛ li. Ka bɛ ti piigi a ni a chaŋ ti gbubi Northern region. Ma yɛtɔɣ kara m-bɔŋɔ. Tɔ amaa di pala shɛli Naawuni sani. Naawuni ni tooi gbubi li ti o. Naawuni gbubi li ti o. Naawuni chɛ ka o nyaŋ li. Naawuni di chɛ ka bɛ puhi o tuun shɛli o ni ku tooi tooi li. Naawuni di chɛ ka bɛ puhi o tuun shɛli o ni ku tooi tooi li. Naawuni chɛ ka bɛ puhi o tuun shɛli o ni tooi nyaŋ li. Iin, n Duuma Naawuni ŋun baɣa kani ka o zaŋ Dagbaŋ malibu zaŋ niŋ o nuu ni. Naawuni baɣa kani. Wallahi Naawuni baɣa kani. Ban kam kana ti ʒini n-gbaai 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 ka bɛ ti o ni o labi ma ka o labi, ka bɛ tahi ŋun ma o na ka o gbaai n-gbaai n-gbaai ka bɛ ti o ni o labi ma ka o labi. Hal ka ti tahi ŋɔ ni, Naawuni baɣa kani ka o mali Dagbaŋ ti o ka n-zaŋ zaŋ niŋ o nuu ni ka Dagbaŋ mali ka o beni. Wumma. Dagbaŋ nam daa yi mi ŋmampirigu ka bɛ chaŋ ti di li. Bɔhim ya lunsi. Dagbaŋ daa yi mi ŋun ka bɛ yɛn pii naa, bɛ zaŋ o chaŋla ŋmampirigu ka ŋmampirigu lan ti pii yaa naa ka bo bihi ayi, sapashin bihi ayi ka o zaŋ ba ka bɛ zaŋ o kulisi ka binshɛɣu bi niŋ. History puuni lala n-nyɛ li. Tɔ di zuɣu Afa Tanko yɛtɔɣa maa Naawuni chɛ a di niŋ ami. Iin Dagbani yi saɣim, Dagbaŋ yi saɣim, ŋmampirigu m-maani li. Domin ŋun di pun yɛ kpɛma, bɛ ba maa dɔɣi ba la bɛ ba taŋ. Ŋmampirigu lana ni Naa Gbɛwaa ni Bimbila Naa. Bɛ so n-lahi beni? So n-lahi beni, so lahi kani.